بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. Тахана Дала мукъалахь рогӀера 253-гӀа суннатар ду вай. Иза سنة التغني بالقرآن. Къуръан доьшучу хенахь и мукъамехь дешар дуй, цунах лаьцна хьахор ду кхо. ДӀадолочу хенахь боху муаллифо: القرآن كلام الله. Къуръан Делан къамел ду иза. وله أثر عظيم في النفس. Кхидолу къамелаш санна ша къамел и доцун дела, массо а кхоьллина волчу Делан къамел и долун дела, оцу къамеле адамийн синна цо юьтуш йолу лар юй, иза вуно чӀогӀа хуьлу хьуна боху, вуно чӀогӀа сийлахь лар юьту хьуна цо дегӀа чохь, синехь, кийрахь, даг чохь. ولا شك боху, أن تحسين الصوت عند قراءته. ТӀаккха цхьа а шеко йоцуш, и къамел доьшучу хенахь шен аз хаза дан гӀортар, мукъам хаза бан гӀортар, ткъа и цуьнан хьурупаш, цуьнан элпаш, цуьнан букваш а доьшучу хенахь, и нийса даккха хьо гӀортар, нийса даккха дезачу кепара даккха а гӀоьрташ. واختيار الطريقة الجميلة боху للترتيل. И доьшуш ахь лоцуш болу некъ, дешар кеп юй, изий хазниг ахь харжара, тӀаккха والخشوع عند التلاوة. И Къуръан ахь доьшучу хенахь хьайн ойла Далла тӀе а яхийтина, Далла хьаста а луш, оцу доьшуш долчу Къуръане ойла а еш и дешар, كل ذلك يزيد من أثر القرآن في القلب боху. Оцу массо а балхо оцу Къуръанах нехан кийрахь, лар чохь, даг чохь юьтуш йолу лар юй, и лар йитара чӀогӀа хилар хуьлу хьуна цунах боху. Кхузахь, хӀара санна долчу меттехь хьахо догӀуш ду-кх иза. И МутӀим бохуш хилла оцу Маккахь болчу церан цхьа эли буй, оцарах болчу нахах. Оцу МутӀимса до Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, и хьалха ТӀаифе вахана. ТӀаифе а вахана, цигахь болчу наха тӀулгаш детташ лалла а леллина, шена тӀера цӀийш оьхуш долуш, вуно холчувелла а волуш, и юха Макка хьавеанчу хенахь, Макка юхавирзинчу хенахь, цуьнан Ӏуьна, шен Ӏуьналлий и кӀел лаьцнарг, и Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалама, цуьнан защита елларг эр ду-кх вай, и шен куьйга кӀел лаьцнарг и МутӀим бохуш верг хилла. Оцу МутӀимин кӀант Джубайр бохуш волу, и Джубайр бохуш волу и кӀант вуй, и вахана хилла Мединате. Цул тӀаьхьа дуккха хан яьллачул тӀаьхьа бусулба нах Мединатехь, церан тоба там-тамма а елла, церан маьждиг долуш, оцу маьждиг чохь уьш ламазаш деш болуш, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, маьркӀажа ламазехь нахаца ламаз деш волчу хенахь, дӀо дуьххьара хилла болу, и Бадрехь хилла болу тӀом барий, бусулба динехь, оцу хенахь бусулба наха оцу керста нахах йийсар бина, ай, плене хьалаьцна нах ма хиллий, 70 стаг церан. ТӀаккха церан хьокъехь вистхилла веана хилла и Джубайр бохуш верг. ТӀаккха Мединате хьакхаьччу хенахь, Пайхамар маьждиг чу, Ӏалайхиссалату вассалам, нахана хьалаваьлла ламаз деш волуша, Къуръан доьшуш хилла иза. ТӀаккха и Къуръан доьшуш волуша, цо доьшуш долу Къуръан аяташ ладугӀуш хенахь, аьлла оцу Джубайрас: «أم خلقوا من غير شيء أم هم الخالقون» бохуш долу аяташ доьшуш шена къаьстина цаьрга ладугӀучу хенахь, сурату ТӀур доьшуш хилла цо. Уьш кхоьллина бу те, цхьана хӀуманах а доцуш, цхьана цхьаммо кхоьллина а боцуш, «أم هم الخالقون», я уьш шаьш бу те хӀума кхуллуш берш бохуш, Дала оцу аяташкахь дуьйцуш долу, цаьрга ладоьгӀуш Ӏаш хилла иза, тӀаккха Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хаза доьшуш хилла уьш. И аят шена доьшуш хезачу хенахь, аьлла оцу Джубайрас. И аят хезачу хенахь, шен кийрара дог тӀема дала кеч, кийрара дог ара йоккхуш дара шен, аьлла цо. Оцу Делан къамелана ладоьгӀна, оцу Делан къамело охьатаӀийна. Оццул деза дешнаш цигахь хилла. أم خلقوا من غير شيء أم هم الخالقون أم خلقوا السماوات والأرض بل لا يوقنون бохуш, хьадуьйцуш хилла цигахь Дала. ТӀаккха хьуна керстанахана, тӀаккха Дала кхоьллина хиларх тешаш боцуш болу, тӀаккха и Ӏарбийн маттахь и гӀуно чӀогӀа говзалла шена чохь йолуш ду и Къуръан. И санна говза Ӏарбийн къамел цхьанне дас дина да дац. Делан къамел и долун дела. Дала оцу шен къамелций кӀелбитина хилла и, оццул эта метта говзалла йолуш болу и Ӏарбой буй. И пайхамар волу заман чохь, Ӏалайхиссалату вассалам, и Ӏарбийн мотт дукха чӀогӀа хууш хиларна, дукха чӀогӀа оцу тӀехь говза хиларна, эта шайн маттаций дозаллаш деш, назманаш олуш, кхидерг олуш дуьхьал, и хӀума ма хиллий церан. Шаьш оцу метта элий бу бохуш Ӏаш уьш болу Дала оцу Къуръанций кӀелбитина. Уггар царах говза верг оцу Къуръанан говзаллина охьатаьӀуш хилла уьш, цунна дуьхьал ала хӀума доцуш. И санниг Дала дам хӀетте а дуьхьал ницкъ кхочуш ца хилла церан. Ткъа эцу аятийн говзалла, дозалла ладоьгӀначу хенахь, Джубайре дуьхьал, Джубайрас аьлла-кх, и кийрара дог ара эккхара шен аьлла. Цул тӀаьхьа иман диллина цо. Цуьнан да МутӀим бохуш верг, иман диллаза велла иза. Оцу МутӀим шен пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, шена цигахь дина долу гӀон оцу Маккахь шен куьйга кӀел а лаьцна, керстанех, гӀуно царна бусалба нахана тӀехь луьра болу хан ю-кх иза. И цуьнан меттиг пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, лоруш хилла оцу МутӀиме. Цо ала аьлла цигахь, оцу Бадрехь йийсар бина болчу нехан хьокъехь МутӀим веанехьарий, ша цуьнан жоп дала дӀабохуьйтур ма бара уьш аьлла. Оцу МутӀиман лерам беш, оцу Джубайрин да вуй оцунна. كل ذلك боху, и ша дерриге а вай хӀокху тӀехь хьахийнарш, يزيد من أثر القرآن في القلب. Оцу Къуръанан, и Къуръан айсаре хилар олу-кх вай нохчийн маттахь олучу хенахь. Асаре бохург ду иза, Ӏарбийн маттахь долу. Даг чохь ларуьйтуш ду иза. Хьан дог меттахдоккхуш, оцу дагана хьуна шовкъ еш, хьан дог меттахдоккхуш, хьан даге тӀелоцуьйтуш дуй. سواء للقارئ боху, и доьшуш волчун хилийла иза, أو للسامعين له, я цуьнга ладоьгӀуш болчун хилийла и. Ткъа Абу ХӀурайрас, Дела реза хуьлда цунна, аьлла: أنه كان يقول, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, олуш хиллера аьлла дуьйцу оцу Абу ХӀурайраса: لم يأذن боху, لم يأذن الله لشيء ما أذن للنبي أن يتغنى بالقرآن. АллахӀ Дала цхьанне хӀумане, цхьаьнге ладоьгӀна ма дац хьуна, шен пайхамаре ладогӀар санна, аьлла цо. يتغنى بالقرآن, Къуръан мукъамехь доьшуш волу пайхамар вуй, Ӏалайхиссалату вассалам. Оцуьнга ладогӀар санна Дела цхьанне къамеле, цхьанне гӀовгӀане, цхьанне гӀаре, йише доьшуш Къуръане, цхьанне дас доьшучуьнга, цхьанне халкъе ладогӀуш ма ца хилла Дала, оцу шен пайхамар Къуръан доьшуш ладогӀар санна, цо и мукъамехь доьшуш долуш аьлла. Цундела бусалба стагана Ӏузурло яц хьуна боху. Шена хаза деша ма ца хаьа шена аьлла, Ӏад Ӏар дуй, иза бусалба стагана Ӏузурло яц хьуна боху. ХӀунда аьлча гӀуно боккха кхерам бу хьуна вайна тесна боху пайхамарера, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, и шен Къуръан доьшучу хенахь шен аз хаза ца деш волу стаг вуй, оцуьнан хьокъехь, ай, хаза деша ца гӀерташ верг вуй, цуьнан хьокъехь боккха кхерам беана хьуна боху. Абу ХӀурайрас дийцина хьадис ду хӀара, Дела реза хуьлда цунна, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла: ليس منا من لم يتغن بالقرآن. Вайх вац, аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Къуръан мукъамехь ца дешнарг. И мукъамехь дешар бохург ду хьуна аьлча, хьайна Дала белла болу ницкъ цийний. Массаре аьзнаш цхьатера дац, массарна цхьатера хаза дешар делла а дац. Делахь и хьайна Дала делла долу аз дуй, хьайна делла долу азций, хьайгахь йолуш йолу говзаллиций, и тажвидций Къуръан дешар Ӏамо деза вай. Делахь хьо Ӏамадаза валахь, ле Ӏамош валахь, Ӏамаза валахь, масалан, хьайгахь долуш долчу Ӏилманца оцу тажвид хьокъехь, хьайн долуш долу аз цийний мелла а и хаза дан гӀерташ, хьайна Дала белла болу ницкъ использовать беш ахь и дичхьана, хьуна тӀехь кхин совнах хӀума да ма дац. ТӀаккха милла ма ву, шен самукъадаьллачохь цхьа хӀума лакха гӀерташ хуьлуш ву гӀуй. Стаг гӀопал хилча, шен цхьа деш волчу хенахь, шен самукъадаьллачу хенахь, шен цхьа хӀума напевать деш лела ма лелий иза. ТӀаккха Къуръан хаза деша аьлча, шена деша ма ца хаьа алар Ӏузурло хир яц. И хьайн самукъадаьллачохь хьо хӀума хаза дан ма гӀерта хьо, я. И хьайн долуш долу аз цийний и Къуръан хаза деша гӀорта веза хьо бохург ду иза. И Ибну Аби Мулайкас дийцина, хоьттина цхьа хьал дуьйцу цара. И цхьа Абу Лубабат бохучунна тӀаьхьахӀиттина даханера шаьш боху, и шайна тӀехваьлла дӀавоьдучу хенахь, тӀаккха и волчу чу даханчу хенахь, оцу чохь и тишо дара боху цуьнан цӀа. И тишо хьал долуш вара и чохь верг боху дуьйхьна. ТӀаккха цо олуш хезира шена аьлла цо. «سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم», пайхамар олуш хезира шена аьлла дуьйцу цо. «يقول», олуш: «ليس منا من لم يتغن بالقرآن». Тхох вац Къуръанна мукъамехь ца дешнарг. Ай, Къуръан доьшуш аз хаза ца динарг тхох вац бохург ду иза. ТӀаккха хӀокхо аьлла дуьйхьна цуьнга: «يا أبا محمد، أرأيت», хьуна гой, «إذا لم يكن حسن الصوت». Шен аз хаза долуш и вацахь, хӀун дан деза цо аьлла хаьттира цо. ТӀаккха вукхо элира боху: «يحسنه ما استطاع». Шен ницкъ ма-кхоччу хаза дан гӀоьртур ву-кх аьлла цо, и шен аз. И дичхьана кхин тӀехь хӀума а дац. «فالأمر», боху, «يحتاج إلى تدريب على يد قارئ متقن». ХӀо муаллифо деш къамел ду хӀара хӀинца, жайна яздина волчо. Ткъа и болх хьашт йолуш бу, хьашто йолуш бу хьуна боху. Деша хууш волуш, и Къуръан дика деша, нийса деша хууш волуш стагана хьалха охьа а хиъна, цуьнан карах хьо и деша ахь хьайна Ӏамадар, цуьнца тӀехь болх бар, «وإلى كثرة السماع», боху, «من الشيوخ المهرة». И Къуръан деша говзалла шайгахь йолуш болу шайхаш буй, тахана Делан къинхетамца телефон карахь йолчунна интернет чухула ладогӀа йиш йолуш бу уьш берриге а. Приложенеш ю, сайташ ю, и аудиозапись, видеозапись, уьш ерриге тахана доступно йолуш ю-кх массарна. Кхин шена хьалха охьа а хиъна деша уьш бацахь, цаьрга ладогӀа деза цо, боху цо. «وكثرة السماع», боху, дуккха ладегӀа деза цаьрга, боху. «وإلى صرف الوقت للاهتمام بهذه السنة». И суннатана шен хенах цхьа хан яла гӀорта веза иза, шен къираат тадалийта, хаздалийта. Ткъа дуьххьара хьан и дацахь, но ахь тӀехь болх бар цийний, нийят Делан дуьхьа долуш ахь болх бай, хьуна хьайна гур ду хьуна цхьа хан яьлча, Дала, субхьанаху ва таӀала, ахь лоьхуш хилла йолу Ӏалашо хьуна кхочушйина. «ولا تنسوا شعارنا», вай беш болу кхайкхам биц ма белаш, «وإن تطيعوه تهتدوا», нагахь Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шу муьтӀахь хилахь, нисделлачарах хир ду шу, والحمد لله رب العالمين.